Adi nggih. Oh, iri. Iri sing iri. Kakak itu tidak mau adiknya celaka, tahu? Tapi kalau kakak yang mau sama itu. Wah, wah, ayo, ayo, ayo. Wah, kita taruh dulu ini. Ada cewek tuh. Asalné yén né ja mirip, lén tetap. Apa? Wow. Nih. Misi mati nganti. Tawang. Sira. Nah, asalné pilar, né asalné pilar. Pilar. Ané onyang nak tawang. Hah? Pilar. Tapi pilar. Terkenal, terkenal. Spiral. Apa spiral? Spiral. Viral gitu nah. Aduh, gagah. Aduh, aduh. Awak kecundang nggih. Niki tiang jagi ke Bringkit. Ada kucit. Siu lah kucit. Kucit ya. Ya kan seken ci. Engkén. Céléng. Céléng. Potong ci mula potong kucit. Yén kucit kan biduri ikut né. Sing diungkak ikut né. Mai lumeh yo. Wanen san lagi ngelumeh-ngelumeh. Né kan ngelumeh macam-macam kena. Tuh. Ada nggak lo? Ada uga. Ada uga, ada sampi tengah lo dikengetan. Artinya? Ada lega, ada tampi makelo ketingatan. Ais. Bangkok. Artinya cara Pak Dada berdiri. Halo, lo, Pak Dada generasi Pak Dada. Aduh, wih, bisa ayo tuh. Bungkuk iku kan niki no. Yén tuker ngraré nang puri harus ngalih cewek. Nika cewek-cewek niki ampun ngalih béda. Dong itu nang puri. Né jani rabi alih. Calon kurenan, calon somah. Nggih. Yén gua ngasal somah mara nang puri. Maka dari itu rayunan, rayunan. Apa rayunan? Rayu gitu nah. Rayunan. Aduh, layah bahasa. Mula gitu, rayu malu malu rayu. Tapi oh, titiang Déwa Agung Istri. Titiang mas-lasa tuh. Kan orangnya kan. Niki sané né, ané ganteng, tapi niki kenal aja. Ada, ada, Cang lah ganteng. Oh, makanya dia. Ada, nih, cara penyanyi di Jakarta, ini kan Abi. Oh, pasti niki nih dong. Penyanyi Jakarta ada sedot, no. Wah, niki ada sedot. Tugasnya ini asal. Berarti ngetel puasnya enak. Oh, level Leslie ada nih. Tapi Level Leslie. Epilepsi. Epilepsi. Weh, weh. Apa lu sedih lu ini? Weh, weh, tuh kan ya anak tumén ayah geus tuh. Ayah bahasa Bali no. Tapi ayah, ayah. Bahasa ulung di bebong nih. Oh, ya ayah tuh nomor satu lekat. Nang ayah tuh. Wéh, terunik tuh yén ayah niko timpalné bébék. Siap ke siap? Siap. Bahasa Indonesiané ayam. Oh, gitu dah. Oh. Gelar nak bekelotak terkenal sugih, bagus, mawibawa. Wih. Ini artis. Nggih, wih. Pasti nih viral magending dangdut nih kan iki nggih. Hah? Magending dangdut Jakarta tuh. Tahu, tahu ayah demen. Ya kan saya kok kapela no. Ampun nika nika no. Tuh orang. Nak kita di kafe nak dangdut. Oh, yang suud yang tadi raja lah, tadi jero ya. Jero napi? Jero tapahan. Tapahan napi magending dangdut? Ngiring sesuun Ratu Ayu. Ratu Ayu napi? Nuli di Banyuwangi itu. Ayu. Duh, ya Ayu aja. Itu musola. Kan di, nah, biasa di pura musola. Iya. Itu musola, dua sofa di kafe. Mui, tadi ngaseng dulu. Ini. Raja apa-apa nih? Kuncen dadi raja. Ada raja Jaro begini. Sing Jaro. Mat. Buang. Gek, gek, gek. Wéh, gek, gek. Yén ngomong. Dari orang-orang gitu. Aduh. Yang sutradara apaan ya? Oh, gitu. Gek, gek. Yén ngomong, mejujuk. Tadi nyongkok ngomong. Jangan nepung cang kakek. Bilang ada anak ajak ngomong, orang mejujuk. Wau nak piragi titiang tuh. Pun kisi-kisi, sing kadén tuh. Yén aliang saya di beburon, bisa kadén siap boiler aku. Sing. Nah, coba, coba. Sing siap boiler, sing tuh. Coba nyi mererot, coba nyi mererot. Oh. Yén aliang beli botol minuman. Ini bir. Bir. Botol gedé. Ini Sprite. Yakult. Ini mererot, coba ini mererot. Coba ini mererot. Nah, aduh, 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 aduh. Oh, yén aliang di jalan raya. Lampu lalu lintas. Ah, tetap. Polisi tidur. Ah, belum, belum. Lain cincin. Oh, coba tuh, coba niki mererot. Coba mererot, oh, coba, coba nih. Oh, coba mererot. Oh, ayo, ané balik. Jelas, yang mana saya? Ané niki, yén aliang di WC, nah, niki shower. Oh, shower. Ané nyemprot gitu. Niki keran otomatis. Niki kloset duduk. Pas, pas, pas. Cedok wék. Cedok wék. Wéh, ba wék lén lalu cedok tuh. Bén ya lu ngomong musuh. Ah, ya wénten cewek kéné. Nah, serayu. Yo mancing-mancingan kedua gelah, ya mau genep lah bisa. Tapi bisa ngeliat tuh. Bener orang mana coba. Bang gending, gending rakyat dangdut. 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 Happy Salma. Dangdut ada Happy Salma. Ada. Ada. Dangdut Happy Salma. Elvi Sukaesih. Oh, betul, betul. Salma. Iya, iya, nah, di Jakarta cara Ico. Hah? Ico niko. Krisnawati? Ico dulu. Walu nak cek lah. Calon arang. Suun, suun, dadi patih, jani dadi raja bunuh. Nah, nah, nah. Jadi ingus, jani kerja, jani. Cangkal melinggih. Nggih. Hayam Wuruk. Hah? Tapi ini Hayam Wuruk nih. Nah, kena cang cang raja jani. Ini mah arun yang mau bunuh. Aku jadi kena orang. Terus latihannya misi saya gitu. Main-main. Yang bisa. Nah. Orang kan pulang, pasti ngi kan, kok. Bos yang ada. Buktikan. Buktikan, buktikan, Bos. Buktikan. Cén kéné, semi. Piye? Kok munyi tuh? Meniki napi? Tuh, permisi. Yang bunyi, bunyi, pada sendingan. Yang mau mundur nih si Bongol. Sing bongol dongén. Iya. Yén mau bunuh, bongol, buta. Bongol orang jana. Coba, coba dulu. Iya kan seret. Iya. Jadi silih kéné clip on. Né ci clip on dah. Niki clip on. Nah, ci clip-clip ci silih kan. Aduh, liu. Tepuk tangan. Buat tepuk tangan. Tumben. Ada sih, Nak. Kalau pada siang ini kan mudah-mudahan tepuk tangan. Né anggo sejarah, cang dadi Raja Buduh. Tumben pabalih kén Bapak Gubernur. Adi Pak Gubernur. Bapak Gubernur bersama Ibu. Om yangé. Om yangé. Aduh, aduh, ada om yangé. Ada om apa mémén tuh jawaban gue. Om aing. Yang kan raja. Nguasaang jagat dini di Bayung Bayung Cerik. Wéh, di Bayung Cerik nak dibi ngigel. Ayo stres nih. Duh, inguh cang dini wéh. Apa adané judulné? Menawar Ratna. Di Menawar Ratna. Itu Menawar Ratna. Menawar Ratna. Ingat-ingat nah bareng. Eh, mula-mula bisa stres kan lu. Di Menawar Ratna. Om nak nguasa jagat Bali. Di Om. Om nyén. Om ajak kantor. Aduh, ngawag-ngawag ya. Mula saja jadi seni, mula ya sayang, mula seken. Harus. Belang aja nih naik. Hah? Ya ada orang apa? Mula seken, mula. Mula seken, mula. Kemudian terus yang gugur buyung nih. Semua sikat melindungi. Kan yang itu meju, jok, jok. Oh, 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 oh. Wah, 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 wah. Dan isi uwe. Nek lanang diangkut. Aduhai sang bidadari, benarkah kau membenciku? Ataukah memang kau tak sudi lagi? Bintang kecil. Eh, nak gitu, encak ke orang ya. Ini cara nak rauhan. Isi mencak. Berarti radio kebiak-kebiut kan ini? Sing, sing kebiak-kebiut. Hah? Ledat-ledut. Beli bagus saja beli ngerayu tiang. Rayuan beliné gombal, ngaé tiang melayang-layang. Beli bagus saja beli santat kéné. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Tang obeng malu cetok. Sekop, sekop. Kacang hijau jembung, kacang hijau jembung. Eh. Nah, mengenai ngerayu ci, tang obeng malu cetok. Musik, musik, musik. Berarti musik itu sambil lo main tembok kan ya? Kenyem manis ngemu madu. Asik. Ngaénang hati setata rindu. Oh, asik. Bilang wai atau ketemu, sing itungan malam minggu. Kadén teflon karena ke pesu. Berat nutup bis, berat nutup bis, berat nutup. Cing! Macet kok di Batubulan, San. Musik, musik, musik. Anjing budak. Saking jeroning praja. Oh. Kéné, Bu, kéné. Cewek Banyuwangi ngrauh nih. Lakoné apa, Mas Manteb? Oh, ora ono ketok ono iya. Ada cicing lah. Manis kenyem iluhé, manis manganyudan ati. Peteng lemah dadi ingetan, dot beli nganggon gegelan. Yén anak lingsir ngorahang, manis madu kaucap. Tusing lebih, tusing kuangan. Jegég ragan idiné. Ceong. Yéning umpamiang gula batu. Anggon beli tambah, ritatkala merasa buyang. Tulungin Jero Patih, terima tresna beliné. Belinya belakang. Belinya belakang. Nah, iya sebenarnya lengeh. Nang timpal dia nak buduh, dia si buduh. Ayo buduh. Eh, pati rago lengeh-lengeh ya dua. Mangkin luung. Ya kalau aja salah jak yang ordo, jak mangkin luung bayu kan gitu. Iya nih. Laju tiang mitis dadi anak wani. Ados kénten lajeng punapi? Kéngkén niki mati, Bapak. Ngantek mai ke umah adi Man Tuyo. Tuyo napi? Semengan kadi kepeteng ngumah celana. Kanti sing telah-telah gaéné kanti kepeteng. Kanti sepanan tiang makurin. Bangun, bangun, kuda cai sing nyak bangun. Wéh, wéh, napi, wéh? Napi bangun? Ah, jadi orang. Yén moné jegég-jegég bajang-bajang édi. Sanglah iya dan Konéan di bayong cerik. Kami di sanglah ayo dia. Aduh, jangan kalau saya ingat mumpung sekarang. Di kayo dia. Nah, suam pemuda, suam pemuda yang sing Adi suam sing nyak bangun. Adi jaga emas jadi. Udah, nak nama-nama kayak ini, ini. Eh, tapi lu nak nih, anu. Nyén orang gék mem, nyem. Ditu nyem. Ini ratu, kerja mau pelelotan. Eh, betul, sapruk. Nyén orang nyem. Awas, nyén orang nyem. Cangklong. Nyén orang cangklong. Itu nyem. Nyem. Nyem mumu. Wah. Bohong, semua mati sama manusia. Pembersih. Pembersih meletuh. Eh, sebenarnya nyén nih mai bani pijak-pijak mai. Yang raja di raja, uli pakaian, uli busana, sebuah raja. Cawang, uli jo. Uli ditu mai. Eh, uli, uli jo. Tong tang, tong tang, nong nang neng pur. Oke, weh. Jangan kamu petang dang renteng, saya tahu kamu cantik lebihan pupur. Tong tang, tong teng, nong nang neng tong. Oke, weh. Jangan kamu petang dang renteng, saya tahu kamu barang kamu ngeleno. Ngomong dia. Tong tong teng teng, tong tong teng teng. Artinya? Dagang bakso liwat. Sekarang ada sekarang. Oh, ya, baik. Ané Niko cantik tuh, ané Niko cantik tuh. Ané Niko di tengah. Di, ini dia beli, beli pasti berat. Lu jalan-jalan. Beli sira pesannya. Beli sing jadolén. Hah? Raja di raja, ratu para ratu. Beli, beli. Hah? Ada beliné. Ada nih kesam. Ada nih ini. Badar. Adil. Lah, di om aja tante mau balik. Padu aku. Adan tiang sing jalan Padmasana. Padma Agung. Menang orang Padmasana. Rano Karno. Ini sing yang penting ngigel di cas. Oh, beli gitu ya. Yang sing dia ada lihat dia ada banyu. Ah. Kakek puri mandi banyu. Berarti saya banget celeng. Iki areng tiangé, dia minum sekali. Benar itu. Iki. Tidak, ya, dablek. Ini. Ini ratu pakai lepek di alun-alun. Artinya? Nyonyo lepek ayun-ayun. Sudah mau mati. Ini tepung nak anu-anu, nak bajang-bajang. Ya nak tumben nepuk nak jegég-jegég. Man? Biasanya di itu nak dadong-dadong kan. Jadi jegég. Yang dot kento. Sugih, sugih. Sugih. Mak, mriki kan ora tahu. Takon um yang. Kudang hektar tanah dini. Ijo tanah itu. Di Menawar. Di Menawar no. Nak sugih. Itu bet tanah yang lah buya omak di Sanur. Yang ngapuri itu. Puri apa? Di Bat Nganam. Nomor 10X. Oh, berarti mula nak sugih kan liu ngaé sugih. Sugih. Sing kuang apa? Mangkin. Don kento. Ada. Yolas, Rayu, yén I Déwa ngidang ngarayu. Ada ya. Adi itu apa kan tagih? Cu, cucuk. Cak. Tapi cawet. Cawet mabordir sih, cawet jelas diromeng. Adi. Sugih. Dua belincah. Tanah liu. Ih, ampun kéto, Di. Iya, ampun. Hah? Ampurayang titiang. Nang mai, Pak, beli, Di. Ya, lalu niki ké bagus diaturé. Hah? Kadi rasa akéh anak istri sané melet. Kayun dados liu nak melet nyak sing. Yang nak, yang. Aduh, di ketelun lah, jam sing sing lebam. Aduh, apa sih? Iya, Bu. Ih. Lo jo kéto. Do belum dadi nak lo sing kéto. Eh, lo belum. Eh. Dadong istri. Lo bisi tulis nak aku. Mula dasar, mula demo budok. Ikhlas sugih. Nyén sing dong kena sugih. Yén I Déwa nyak beli pilih motor diparkir. Ayo nak punya penonton. Oh, Sayang piyambak, yang nénten tresna sareng Ida Biang. Beli. Oke. Ada aja pesangat aku tiang. Tiang masih ada tiangnya. Sing yo nyak tuh. Jadi kayaknya coba ngecong nih. Tanggal ayo maksudnya. Tiang. Eh. No, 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 no. Ya nanti nyak, ya beli aduh. Ya itu boné Prisker. Eh, apa namanya? Skincare. Skincare. Ini Déwa aja GBU kan bawa. Sehingga bisa muntah-muntah. Rayu malih, rayu malih, isuk. Oke. Sehingga ada yang tadi pasang. Karena ada nak iya ngapa ukurannya tiang isi. Beh, yang kene sing nyak aku udah nak pes. Yolas, yuk. Eh, lo dia cara nyak. Tadi pesnya sering-sering gitu. Kalau masih beli, ada tiang nyak sih tiang. Sing udah, Déwa kedua ambil masih. Oh. Mapan banjir-banjir liu, I Déwa kan ngomong pengupal kok. Karena Gianyar bergetar. Mengejar nasi liu jalan benyah gitu. Nak mau dikali cowok atau kan itu gitu urusan. Nah, jadi ini kelurus di ayo ini wajah beli besi. Oh, orang sing nyak di penghitung. Eh, gini. Mengerut masih. Uli alus. Gelah dot kén. Talan nang kuping. Koni, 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 koni. Windosari, Windosari. Eh, saya duduk. Nah. Sini tugas. Rawadéng rayu rapaksa. Artinya? Rayu adéng-adéng. Ini arti itu. Sing ajak paksa. Oh, kalau maksa gitu ya. Iya kan bilang ini di HP. Arep yang lolo. Ah, arep yang lolo. Ayo, ayo, ayo. Kedat tengkori, kedat tengkori. Ya, yang lolo. Oh ya. Awan, awan. Aduh, céléng apa bulat? Céléng, aduh, sing mati. Aduh, céléng apa bulat? Aduh, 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 aduh. Héi, nyén ci? Tawang ci lah. Raja di raja pun terkenal. Wah, tadi kelon. Berarti payas cara pengemis. Tak intok dirimu. Cacang, wong aju hari bani ngébok gerak adi mantap di besi itu. Yan parlu titiang saking pusaka wantah putra sang. Onyang menawa putrane Ngatawan, gelah lekad di puri. Eh, puri napi? Nah, sing itung. Sang gedak. Ya, kenapa ada dari raja, nah? Ada kok sing ada melanan yang ini dia rasa. Cara bocok jeneng cén. Kai, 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 nak cén. Maku ci purusa, cara wani. Nah. Jangan cara cuma aku. Boleh ada orang aku. Tapi niki malah calon. Banyak kal. Banyak kal. Nawagan. Dados ing kedua wong istri wantah tetanun kemucuk. Bener. Macem-macem. Yén kadén raja. Yén manang-manang titiang wantah puniki wantah pepadang. Palungguh Cokor Déwa putrining Sang Angola. Agung putrining Sang Angola. Yén asampun. Sampun titiang lantar ring sajeroning loka sané sampun mesra sampun. Yén asampun. Mangda nénten titiang bayang. Penarian udah tadi. Ya, iya tadi. Om, om, aku digitu ya. Mana misi manying kita naik? Saya aduh, aduh, ora dewa. Sing ada kene. Aku pengen dia beli, ulang-ulang gitu. Nyerah mata lah sana sih. Jangan si sendok kan yo. Iya. Lawan tu, lawan. Nawegang titiang, yan asapuniki pamargi duwé. Duwé Palungguh Cokor Déwa micayang titiang wantah kerta. Taler wénten pangancangan, punika wantah sandang sané gunang. Asapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa. Nah, gantang bayu, kalih mati, cai. Nah. Tapi Woi, ini nah. Nyalah-nyalah, jangan, maju. Eh, jangan. Siap, siap, siap. Jurus apa ada nih? Jurus suki-suki. Apa? Suki-suki. Sudang Suki. Pada aku yang ngemang tau. Sudang Suki. Kan. Maju, beli, maju, beli, maju, beli, maju. Lawan, Cak. Ijo pertanyaan. Hei, hei, ijo ngaku nyoleng seru nih. Sing ngaku. Beli, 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 beli. Untung lawan, itu jangan lawan nih. Yan sampun niki, sampun aku jeg kayun Ida Déwa Agung Putra. Yan sampun titiang melang sané mawasta patut. Satyameva jayate, bandiang titiang jagi nyerahang. Lawan jolas nih. Tidak bani kén sikat. Pokoknya lawan tuh, lawan. Ingat yang buat kalah, dia mau mati aku. Nggih. Ampun békéng, ampun wénten. Eh, boleh. Né satmaka linggis wajah wakil. Nah. Rumah sakit apa kuburan? Nah. Né satmaka. Pipet. Ada pipet. Tempat nyedot minum. Kamu susah sehingga. Wah, lawan tuh. Ayo. Békéng yang banyak. Tuh. Ih. Békéngé kalah nih. Lawan. Siap. Yén terus ya Bang Nyagur bisa benyah gelah dunia. Hah, Bang ya? Mati aku gitu, paman bantu gitu. Gol! Apa gol? Gol! Awak aku sih mana? Gol! Awak cing ini. Né Patih Agung, aku kadéna nyuh. Né Patih Agung né. Oh, man kéngkén. Awak kan, awak. Patih Agung. Sing. Léak Gembrong. Man kéngkén. Gelah kepleganan kan. Babai, babai ini. Jadi benar gelah. Niki babai makasane. Babai. Babai boleh. Mun salah. Awas ini. Jani betawasan. Babai, cai babai. Kau ngangkat tingkat dewek jani. Pesuang bekengken ke pesantren. Ya pesuang. Nah. Rebut ya aku rebut. Nih, rebut, rebut. Nah, opak anak saya kena ayam. Aduh, ayam. Patih Agung. Ayam segitu ada. Jadi, jadi manis dengan bayu apa begitu? Gusti mani. Nah, tahu kan? Nah, nah, nah. Tawang, oh. Nah, jani. Nah. Ti, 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 ti. Ya. Kemudian aja nih, tuh. Déwa sing nuwun. Sweet, man. Sweet, man. Ayo. Né gak hidup, no. Yang siki Surati kan apa? Aduh, bapak lu. Bapak lu. Ada. Ada lagi istri. Koték. Tapi ya, main ada-ada. Lado, lado. Oh. Patih Agung mungkin gaya nénten kirang antuk winaya. Yén sapuniki tineké. Coba liwat kasor. Kalian bergerak. Perkosa. Oh, paling kosong. Perkosa. Sur perkosa. Ya, bohong, ya, kata di bal-bal tangannya. Nah. Awas, awas, awas. Ingat. Pakai dulu. Ngambil senjata dulu, ngambil senjata. Eh, sadar, sadar. Mas Mara yang kau nuduh. Ada di oto anaké kéto mula. Néné, néné. Né beli werda, né. Yé, né. Yé, Datuk Maringin. Tuh. Nyén né. Nah, ngudiang-ngudiang mai ka Telaga Kembang ngusak-asik alas. Ida sing ada lén maletuah. Putraning Ratu Lawaratna. Mawain pakai ngerti. Lawan lepas ayu. Sugra saya. Puniki sang angawan. Ring dija Darman Cokor Déwa manggeh mantra ring dangu. Yén kantun ngusak-asik kawéntenan jagaté, tan Cokor Déwa uning, Cokor Déwa wastah bayung jagat. Neduh jagaté mangda sida. Wis kawéntenan jagaté niki mungkalik Cokor Déwa. Sawaluya kayuda ngelangan bumi mabiayuh kadi kawéntenan alam. Héi! Kak Gatot, cik. Bedik kan sing ngomong cang tutur. Cang kelebihan tutur itu di cang mai dot kali sobat. Cang bukan bumi ini. Berarti ci nagih mati. Karénang kayu Cokor Déwa. Titiang yakin pun wénten alasé. Saé engkén titiang idup mapakerti, saé engkén titiang idup ngentuk-ngentukan bumi. Ada titiang laku. Ya, kaluhur, mati, kami semua. Urus. Ayo, bisa sumpah. Yang penting. Waduh. Waduh, Pak Raden teka. Nang kéngkén mau gayur tadi. Niki wénten Praratu Satya Gunawan Ratu. Sasu lagi baca urip pun. Yé, Haji Matua. Yang calon somah, jadi. Hukum. Wah. Maling apa nih? Maling, maling. Oh. Raja Nista. Nih, waris nenek moyang. Ibun siapa? Nyén ibu. Ibun cai. Wah, gila. Ibun cai. Wih, cepat. Ibun. Madan Ratno Mali. Nika lho, ayo, kok istri itu apa ibu? Yé, yé, ibu dia, eh. Bu. Oh, ada nama takon. Yé, ibu gue. Dé, Pak Raden. Ya, Pak Raden. Dé, Pak Raden. Minab Palungguh Cokor Déwa Langit. Tawang polih undangan punika kebak ulang. Adi, Diah Ratna Rakata. Adi Madi Adi, Jaiku. Niki sampun putran beli. Pada! Pada, pada, pada. Berarti dia ni ledok-ledok aja. Déwa karyané kering kos-kosan tuh, aku nih. Yakti, nika putran Aji. Taun. Ajan kéné bapan Aji playboy. Dong ragu, kali apa man ngaé oka ditu, nah? Ilap, Aji, ilap. Ilap. Beli, beli ngrauhin uleman tiang, Beli. Ten inget, Beli. Éling, Beli. Ugas aja yang tunangan dulu. Oh, ibu nak buta apa nak kéngkén? Bisa kéné bodoh ni Aji Ratu cara bodogol. Eh, yang selam. Eh, bagus memang aku, Bapak no. Eh, beda Aji nak bagus, langsung cara déwa. Kawin ibu ni déwa. Tulung! Tulung! Kenyang, kenyang, Mas. Beli, beli, Gusti. Sampun céléng. Céléng, amati. Nama céléng, Beli. Wah, Ben, dia bakal seru. Tang udah dadi déwa ada dini di pondok ini. Nah, kéngkén pariunan. Dong tumén sami déwa. Dong dadi ngadak sara, dini cingak titiang ragan. Sugra, sugra, Ratu. Titiang purun ngomong matur ring Cokor Déwa. Gumantinnyané puniki wantah titiang Palungguh Cokor Déwa. Sané ring titiang santuk kalih warsa sané sampun. Santuk jagat Cokor Déwa ring Menawan. Nika kemakawen titiang mlahan déwék nyelametin puniki Cokor Déwa. Mangda slamet. Titiang mapamit saking Menawa Ratu, boya jejeh padem nénten. Gumanti mangda wénten pejeni. Duaning nénten sios malih. Wantah putran Ida sané patut. Tan Cokor Déwa éling ring sikian titiang. Titiang patih wong Jawa Ratu. Puniki anggén titiang sampun kurang. Anggén titiang ngaluang mangda titiang nénten ketana. Nika gumanti. Sakéwanten pinih wénten, abang Ida betatas nawang. Keponakan Ida wénten, putranipun. Abdi cening bagus. Ning. Dados Ida wantah Aji. Titiang nunas iwang ring Cokor Déwa. Saking uni Cokor Déwa madaken sira. titiang. Wantah titiang kamu. Mangda nénten ketara wantah. Dadi Paman kula matihan cinta. Suksma Paman kayang prasida lamur. Sakéwalané. Dadi Ida Déwa bakal salah tampi. Maka sujatiné ajin Ida Déwa suba séda. Sampun masih séda. Aji, dados tiang masemeton mriki. Masemeton. Dados puniki. Tiang. Adi mriki, Adi. Aduh, menyamuk. Aji. Yén sampun titiang sayuwakti kami. Wantah ponakan Aji, napi pinaka cihna, pinaka bukti. Wani titiang urip. Ali-aliné angon I Déwa. Né mula duén puri mati-mati. Mula I Déwa ané patut ngentosin inggih Aji niki. Puniki wantah pusaka puri mati-mati. Saja pesan tuni. Sing sandang I Déwa bakal sumenia. Né mula tuah ali-ali panyenengan manik-manik. Mula sandang patut I Déwa nangkal. Inggih. Mirib né mula pajatuh karman I Déwa. Jani I Déwa, kal sikiang Aji. Ji, ji, ji. Aji né, Bu. Tiang pun kan serat lah dia tu. Nah, tiang nak jaya, ayo. Kalau saya ngelah buka kayak kosok, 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 kosok. I Déwa sing dadi masikian ajak Ajin. Ajin I Déwa. Ada sekian. Mapan I Déwa tunggil rah, lén ibu. I Déwa ada sebab. Lanturan I Déwa ngrajeg ditu di purin I Déwa di Menawaran. Nu liu pasemetonan puri-puri, kalangon I Déwa rabi. Kénten. Nggih. Apa ja satuang-tuangné Aji nyetak. Nggih, Ji. Mangkin, tiang jagi karmang Aji sareng. Mangkin Déwa ning kal sikiang Aji ajak Adin. Mirib ning suku ané mantan panu mayu galah. Sampun ya kénten Aji, ngiring mangkin bakta ka puri, mangkin sami-sami ibu taler budal, paman. Yén ngayah, dadong, memang. Apa makasih Déwa ning ngayah. Mirib ané suba pangenal tau. Sida lantas I Déwa. Pamit juta. I Déwa bakal. Ngiring sada mangkin dagdag. Semeton iraga nu, ibu kanyang yén kénten, Bu, nggih. Ya, sing kéngkén. Ibu kejuang ya, Bu. Wéh. Kula nunas sami-sami. Mangda nénten niki maos bicara sané dahat mabuat. Sesana dan manut urip mangkin dunia malih hancur. Jalan-jalan, jalan-jalan. Demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan drama dong tradisi Chandra Dwipa Sanggar Seni Sekar Hati, Banjar Bukit Batu, Desa Samplangan, Kecamatan Gianyar, Duta Kabupaten Gianyar.